Red lang sipa mo yan. Twist. Yan. Oo, masyado. Yan, ganyan na. Yan. Yan ang sipa. Okay? Malakas yan. Sakit yan. Machine mo ha. Ready? Oh. Whoa! Kata mo? Ang bigat? Sorry. Pwede. Ayan. Gusto kong sipa. Tuloy mo lang yan. Isa pa. Isa pa. Good. Isa pa. Pag ma-proper na sipa, masakit din sa limits. Pero yun ang gusto namin. Ready? Oh. Kaliwa pa lang yan. Isa pa. Okay. Isa pa. Grabe. Hindi mo ka ng right, ha? Target. Oh. Target. Ang technique ng kanan sipa, hindi ko tulog. Okay? Gagawin siya. Tapos, ito, para yung sipa mo, gagawin siya. Okay? Kasi pag naka-flat footing yan, sumipa ka, masakit dito. Tuhod. Sa tuhod, okay? Kukunin mo siya. Kasi pa once tumuwis na yung hips mo, iikot naman yun. Iikot siya. Kasi ganun mo lang kahit konti, ha? Diba? Target, ha? Target. Mabigat sipa mo. Oh! Yan. Again. Yan. Ito pa. Yun! Ito pa. Ay, naramdaman mo, dapat. Lakasan mo pa. Ayan. Mas malakas. Ayan. Get. Uy. Ako muna, ha? Ako muna yung proper sipa. Left and right, ha? Pasoy. Ready? Go. Huwag mo na natin yung mukha mo, ha? Susuntok mo lang, ha? Ready, oh. Ang daya lang nun, yung ano. Yan, oh. Yung shoulder, tsaka. Anong gagawin mo? Go. Get. Ganun. Ito. Ginagano ko ito eh. Oh. Yan. Ito pa. Ako. Galaw. Huwag kang pipig. Ganun ka. Yan. Yan. Ito. Oh. Galaw. Oh. Okay. Oh. Yan. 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 Oh. Apa? Oh. Balik. Oh. Yan. Apa? Oh. Ay, balik. Hindi ka bumabalik. Oh. Ay, naubos ka. Walang hangin. Oh. Ayan. Okay, go. Abot ko lang. Di ba? Abot yan eh. Hindi ka abot. Wala abot na yun siya. Ready? Oh. Ayun oh. Di ba kahit straight on layo mo pero makabot yung kamay ko. Ready? No. Again, oh. Yan ah. Leg lock. Yan. Isa, gumalaw ka, huwag yun. Wala dito eh. Yan. Yan. Wala. Oh. Pumasok ah. Hinga. Sigaw. Oh. Sigaw. Sigaw. Black. Black pala.
Huwag kang gaganon. Hindi mo patala, steady ka lang. Kasi pag nag-fake yung lalaban, yun, nag-block ka. Babanata ka na. Makabang ako, defense yan, ha? Kaya yun yung trabaho lang. Ang ganun, ha? Hands up! Okay, hop! Yeah! Hoop! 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 Huwag kang tatalon. Momentum lang, momentum. Yan na, nakukuha mo lang. Yan, nakukuha mo lang. Ulit lang tayo eh. Oh, ulit! Hoop! Yan na. Hoop! Hoop! Yup! Lapit mo. Last one. Oh. Wala yung sipa mo. Break block. Ano? Oh, ibig ka. Ibig. Okay? Ibig. Huwag kang gano'n. Basta gano'n ka lang. Ibig. Block. Ibig. Ready. Block. Ibig. Yoko eh. Block. Ibig. Ay. Ayos ah. Sapa. Block. Ibig. Oy. Ayos ka. Ano mo nagawa yun? Sapa. Ano sa block. Oy. Ready. Oh. Block. Uy, yeah. Uy. Ready again. Oh. 1, 2. Uy. Good. Subo. Pag kanilag mo yun, ang counter nun. Wala na yun kasi. Last, oo. Oh. Meron pa yan. Meron pa yan. Oh. Meron pa yan. Uy. Wait. Oh. Uy, wala. Huling lakas. Naka-andras na. Ito, na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10, 1, 2, gloves ka. Lagyan natin dito. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Break. Yung ginawa niya, bigyan mo yung break. Tayo. Lock. 1, 2,